Rugiakon ti agsagad iti arubayan. Kalpasanna, aglabaakton. Mabalin kadi ti agdamag, Auntie? Ha? Asinoka? Doro ti naganko, Auntie. Siak ti kabarbaro a caretaker dita balay da Tata Teriong. No kasta, sika ti agnaed iti dakkel a balay ni Tata Teriong. Wen, Auntie. Damagek laeng koma no sadino ti ayan ti tersena ditoy. Ay, diretsuem laeng toy kalsada. No adda makitam a balay a kolor red ti pintorna, isun daydiay ti tersena ni Mari Kuanang. Kasta gayam. Sige, agyamanak a, Auntie. Sige laeng. Na, Auntie ti awagna kaniak. Ngem no langa ti pagibasaran, kasla agkatawenankami met. Apay a kasta ti langam, Dungag? Ay. Nasakit kadi ti nakemmo manen a nagsagad iti arubayan? Ay, saan met, Enteng. Ay, masuronak la iti daydiay a Doro. Asino a Doro? Ay, ti baro a caretaker iti balay ni Tata Teriong. Ay, nasayaat met no adda nabirokanda a caretaker tapno adda met agdalus iti arubayanda. Mano a bulanen a saan a nadaldalusan. Ngem, mabiit laeng, apay a maasarka? Kasano met ngamin? Auntie ketdi ti awagna kaniak. No kitkitaek ti langana, kasla agkatawenankami met. Eh, ket panangrespetona met, a. Ay, saan, Enteng. Eh, diak kayat nga Auntie ti awagna kaniak. Amangan no karkaro a bumaketak. Awan met mapukaw no Auntie ti yawagna kenka. Eh, di kumpasam lattan. Ay, maminsan pay nga awagannak iti Auntie. Ay, amangan no mapagsasawakon. Naimbag a malemmo, Auntie. Ania ngaminen ti naganmo? Banang ti naganko. Apay aya? Damagek koma no sadino ti pagbasbasuraanyo ditoy, Auntie. Naurnong ngaminen ti basurak. Unayen. Ta saludsodenna amin kaniak. Napaulimekka met, Auntie. Kua, Lunes, Miyerkules, ken Biyernes ti panagbabasura. Ah, kasta gayam, Auntie. Saan a bale. Agbasuraakto laengen inton bigat, Auntie. Mano ti tawenmo aya, Doro? 55, Auntie. Naa, 55 met gayam, ngem awagannak ketdin iti Auntie. Apay, mano aya ti tawenyo, Auntie? Ay, diak magustuan ti Auntie nga awagmo kaniak. 60 laeng ti tawenko. Lima la a tawen ti nagbaetanta, Doro. Ania ti umaymo ibaga, Doro? Kua, adda koma itedko a makan kenka. Na, dimmawatak aya? Gagangay a ti agkakaarruba. Ha, amangan met no kinargaam iti sabidong. Sika met. Pangalaak koma ngay iti sabidong no bilang. Apay koma a pagtalkanka? Ket kabarbaroka laeng ditoy lugarmi. Kayatko laeng met ti makipagayam kenka, Mari Banang. Ay, dinak awagan iti Mare, ta saanta pay met nga agkumpare. Ha? Ania pay lat ur-urayem, Doro? Mabalinmon ti pumanaw. Ay na, nagimasen toy macaroni salad nga inyawidmo, Enteng. Ket wen, a. Ay na, kanek aminen daytoy, a. Sige laeng, Dungaw. Saan a bale ta rinnamanak itayen. Nagimas a talaga sika. Mayat a talaga ti timplana. Ni Doro ti nangted iti dayta. Ania? Inted ni Doro kunak. Tay kabarbaro a kaarruba. Ay, diak ngaruden ibusen daytoy. Ituloymo laengen a kanen. Napukaw ti ganasko a mangan idi naammuak no asino ti nangted. Apay a kaguram ni Doro? Adda kadi dakes a naaramidna? Ay, basta! Diak kayat a makita ti panagruprupana. Naan-ano ni Auntie Banang? Nasabatko dita dalan ket nakamisuot. Kasla dinak pay nakita ta dinak met pinansin. Diak man ammo iti daydiay nga antim. Kagurana unay ti kabarbaro a kaarrubami. Ay, ni Tata Duraw. Wen. Ket no kanayon nga umisem kaniak tunggal masabatko dita dalan. Uray siak met. Nadlawko dayta, Kuarog. Managisem a tao ni Pare Duraw. Ammo man ni antim. Isunsa ti ayan ti parikut. Unayen ni Auntie Banang aya. Mare, gumatangak man iti soft drinks ken dua balkot a tinapay. Tapno adda man meriendaenmi ken ni Mari Tuyang, kabayatan ti panagistoriami. No kasta, mapanka dita balay da Mari Tuyang? Wen, Mare. Ditoy tersenam koma ti pag-standbyak. Ngem, amangan no makitanak manen dagiti marites. Narigaten. Ay, wen a, Mare. Nasaysayaat no ita ayan da Mari Tuyang ti papanam. Ay, wen gayam. Adda man saludsodek kenka, Mari Kuanang. Ania dayta, Mare? Adda gayamen naala ni Tata Teriong a caretaker iti balayna? Wen a. Talaga ngamin a kasapulanda ti caretaker tapno adda agdalus iti arubayanda. Nangruna ita ta saan a makaawid ni Tata Teriong. Ha? Nagadu ti mabalinna nga alaen. Ngem daydiay pay met a klase tao ti innalana a caretaker. Ha? Ay, kasano met a naibagam ti kasta ngay? Ket no kanayon a nakaisem ni Pare Duro no umay gumatang ditoy tersenak. Ha? Ammo pay. Basta idi damo pay la a nakitak, madlaw a suplado. Antinto pay ti awagna kaniak, Mare. Ay ket, respetona met siguro kenka, a, Mare. Dimo ngamin ikkan iti sabali a kaipapanan. Shh! Mari Tuyang! Shh! Nay, ania ti ar-aramidem ditoy likudan ti balaymi, Mare? Ay, ditoyakon a nagna, Mare. Ay, adda kadi ni Pare Badong dita balayyo? Awan pay, Mare. Adda seminar nga inatendaranna idiay ili. Ania oras nga agawid? Inton Lunes pay laeng a. Tallo nga aldaw ngamin ti seminarda. Ay, nasayaat met no kasta, Mare. Umayak ngarud maki-standby ditoy balayyo. Ay, agburburek ngamin ti darak no makitak daydiay a Duro. Duro? Diay kadi baro a caretaker da Tata Teriong? Wen, Mare. Kagurak daydiay a tao. Ay, suplado. Ha? Mabiit laeng. Sadino ti papanam, Duro? Umunegakon a, ta nakadalosakon iti paraangan ni Tata Terio. Ne, ket no adu ti makitak a naiwara a bulong, kasta aya met ti nadalusan? Kitaem man a naimbag, dayta ketdin ti nadalus. Batogyo met dayta. Sika metten ti makaammo nga agdalus. Ay, tapno ibagak kenka, batog ni Tata Terio dayta a kanal. Isu a rumbeng laeng a sika ti mangdalus. Ti bilin ni Tata Terio kaniak, agingga laeng iti alad ti sagadak. Ha? Oh, di rimmuar ti pudno nga ugalim, Duro. Aginsisingpetka met gayam. Naa, aglablabeska ngaminen, Banang. Ha? Uray nasayaat ti ipakpakitak, ken nasayaat ti pannakisaritak kenka. Nagalas latta ti ipakpakitam kaniak. Ha? Ay, dinak kitakitaen iti kasta, Duro. Ha? Sapay nagpuskol met ta kidaymo. Naa. Ha? Uray napuskol ti kidayko. Agpadatanto pay a napuskol ti kidayna. Ay, naimbag kaniak a ta orihinal. Sika ngay, Artificial sa met. Ay, dika nagpalusot pay. Ti kunam ketdi, pudno a dimo ammo ti agkiday. Isu a kastaka. Pati kidayko, pakibiangam metten. Na. Ania? Apay a kinugtaram ti luppok ngay, Banang? Ay, nayonak pay a. Ay, talaga gayam a dinak sardengan, a? Ay, tinapisnak, Duro. Ay, nayonak pay a. Nagpigsa ti panangtapismo kaniak. Nay, apay ngay? Naglusdoyka metten, Banang. Antay, agriingkan a. Antay! Dika madanagan, Kuarog. Saan a matay ni Antay. Agriingto dayta inton madamdama. Inan-anoyo ngamin ni Anti Banang, Tata Duro? Kua, diak la nakapagteppel. Alla kayo, ania ti inaramidyo kenkuana? Napigsa gayam ti panangsipatko kenkuana. Isu a dayta, naglusdoy metten. Ay, apay ngamin nga agsipatkayo ngay, Tata Duro? Sadino ti ayanko? Addaka ditoy balay, Dungaw. Dika agkutikuti a ta agasak dayta lemma dita pingpingmo. Ay, awanan bain daydiay a Duro. Basolmo met laeng a no apay a tinapisnaka. Apay ngamin a kinugtaram iti namidua ti lupona? Ken maysa, sika ti nangirugi iti apa. Plastik ketdi daydiay a tao, a. Ay, rimmuar ti husto a burikna. Uston, agsardengkan ta sika ti nakabasol. Ay, saan, Enteng. Ita ta napaneknekak a kasdiay gayam ti ugalina. Umdasen dayta a rason tapno liklikak daydiay a Duro. Husto laeng a saanak a nakipagayam kenkuana. No kayatmo a nasayaat ti pannakilangen dagiti kaarruba kenka, agbalinka koma met a nasayaat kadakuada. Ta no dakeska, ay, awan lat' ammokon, Dungaw. Ay, kaguranaka dagiti kaarrubam. Uray da Mari Tuyang ken Mari Kuanang laeng ti kumarek. Ay, laglagipem. As-asideg ni Pare Duro kadata. Kayatna a sawen. Isu ti as-asideg a pagpatulonganta no agkasapulanta iti tulong. Agurayka man, Enteng. Ha? Itay pay la a konkontraem dagiti ibagbagak a. Na. Ha? Siguro, kanunongam daydiay a Duro. Mari Kuanang, gumatangak man iti asin. Ania pay, Mari Banang? Dayta laeng. Na, naan-ano met ta rupam, Mari? Kasla adda nangdanog, a. Ay, kua, Mare. Tinapisnak ni Duro. Ania? Apay ngay a tinapisnaka? Ay, diak man ammo iti daydiay a lalaki. Ay, kellaat metten a tinapisnak. Ay, maasarak kenkuana, Mare. Ay, no mabalin laeng a papanawek ditoy lugartayo, idi pay la nga inaramidko. Ay na, saan a nasayaat ti kasta. Makipagayamka ketdi koma, a. Ta isu ket ngarud ti kaasitgan a kaarrubam. Never, Mari Kuanang. Nay, sika met gayam dayta masabatko, Mare. Sadino ti naggapuam? Dita tersena ni Mari Kuanang. Napanak man gimmatang iti asin. Nay, Maray! Apay a kasta ti panangkitam kaniak, Mari Tuyang? Naan-ano ta rupam? Limmitem met. Ay, wen ngarud, Mare. Tinapisnak ngamin ni Duro idi naminsan nga aldaw. Ania? Dayta ti pudno, Mari Tuyang. Amangan met ngamin no adda madi nga inaramidmo kenkuana, Mari Banang. Am-ammok ni Duro. Dina aramiden ti kasta no nasayaatka kenkuana. Gumatangak man iti maysa a sardinas, Mari Kuanang. Dayta laeng. Mabiit laeng, ta yalaanka, Mare. Adda ita. Thank you, Mare. Ay, wen gayam, Mari Tuyang. Nakitam diay rupa ni Mari Banang? Wen, nakitak. Nasabatko ngamin itay. Tinapis kano met ni Pari Duro. Masdaawak ngarud. Am-ammok ni Duro. Dina aramiden ti kasdiay no nasayaatka kenkuana. Apay a nakunam ti kasta? Ay na, katrabahoak daydiay idiay ilay. Saankami a close. Ngem ammok ken mariknak a nasayaat a tao. Uray siak met, friendly met kaniak ken managisem pay. Pudno ta kunam, Mari Kuanang. Ay, annay ko. Ti likodko. Ay na. Ay, diak payen maigaraw dagiti sakak. Ay, addan sa metten fracture-na. Ay, no apay met ngamin nga impilitko ti immuli iti puon ti abokado. Annay ko, sapay awan ni Enteng ditoy. Ay, asino ngay ti mangitaray kaniak idiay ospital? Nay, naan-anoka, Mari Banang? Ania ti ar-aramidem ditoy paraanganmi, Duro? Immayak a, ta kayatka a tulongan. Ay, saan. Saanen. Diak kasapulan ti tulongmo. Uray dimo kayat, tulonganka latta. Itarayka idiay klinik. Narigat met a no baybay-anka laeng dita. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Ay, saan, kunak met. Dikan agsao pay. Umayka, ta bagkatenkan. Kumusta ti riknam, Dungaw? Nagsakit pay laeng ti bagbagik, Enteng. Kunakto met ngamin a sardengam ti umuli idiay abokado. Nagtangken ti ulom. Ay, kayatko ngamin ti mangan iti abokado. Ay, kunak a no kabaelak pay laeng ti umuli. Ngem nagbiddutak gayam. Naimbag laengen a ta adda ni Pare Duro a nangtulong kenka. Wen ngarud, Enteng. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenkuana. Ita, napaneknekamon a naimbag a tao ni Duro. Agbalbaliwkan. Agbalinka a nasayaat kadagiti kaarrubata. Ay, wen, Enteng. Ay, agbalbaliwakon. Agbalinakon a nasayaat a kaarruba. Nangruna ken ni Duro. Iti kasta, manayonan pay ti pagayamko. Ay na, Nana Banang, pagadalam dayta a napasamak kenka. Agbalinka koma a nasayaat a kaarruba, tapno addanto tumulong kenka inton agkasapulanka. Asino diay ibagbagayo nga agpukkapukkaw idiay sentro, Kuarog? Ni Tata Badong, Angkel. Ingato-ngatona pay diay in-inumenna nga arak. Ania? Ania ngay ti ipukpukkawna? Birthday! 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 Kunkunana. Ha? Birthday-na kano? Birthday-na siguro, a. Isu a nabartek nga agpukkapukkaw idiay kalsada. Na, ay, kunak no ti ipukpukkawna ket, "Aglalabantayo! Patayenkayo amin!" Kunak no kasdiay. Saan ngarud. Ti ipukpukkawna, "Birthday! Birthday!" Aw. Pasensiaantayo. Ha? Pasensiaantayo? Wen. Saantayo a tiliwen nga uray agpukkapukkaw idiay kalsada? Bay-anyon. Pasensiaantayo ta birthday-na. No ngay agaramidto manen iti kalokuan. Ditanton a tiliwentayo. Apay, Kuarog, saanyo a tiliwen da Pari Badong nga agpukkapukkaw idiay abagatan? Saan pay kano, Antay. Apay a saan? Isu met ti bilin ni angkelko. Ay, adu manen ti maperhuisio gapu iti ar-aramidenna. Ay, sigurado dayta, ante. Kunam lan kalalaingan nga agpukkapukkaw idiay. Ay, nakababain. Ay, talaga a nakababain, ante. Inton madamdama, adda manen makursunadaanna a danugen. Mari Tuyang, birthday ni Kabadong aya? Wen, dandanin, Mare. Isu ngamin ti ipukpukkawna dita abagatan. Birthday-na kano. Ket wen met ngamin. Ti dakesna, nabartek nga agpukpukkaw. Dandani gayam birthday-na. Bay-am latta, Mare. Pagbigiantayon nga agpukkapukkaw. Dika la mabain, sika, Badong. Napanka ketdi nagpukkapukkawen dita abagatan. Pagbainak koma ngay. Ipukpukkawmo kano a birthday-m. Ket agpayso met. Agunget ni Kapitan. Ta apay nga agunget? Unget met la nga ungeten dayta a Kapitan. Ket agpukkapukkawka idiay. Nabartekka pay, ket bawal ti agwalang-walang a nabartek. Saannak nga ungtan daydiay, Tuyang. Aha. No apay met ngamin a mapanka agpukkapukkaw idiay kalsada? Tay kunak ngaruden, Tuyang. Birthday. Isu a saandak a mabalin a lapdan. Aramidek amin a kayatko. Asino ti malalaki diay? Adda aya met, awan, Kabadong. Ay na, nabartekka manen, Kabadong. Ay, agkarit-karitka man ditan. Umasideg ti kayatna ti matay. Ay na, awan ti mayat a matay ditoy. Ti nasayaat, agawidkan ta maturogka. No saankayo nga umasideg kaniak, siakon ti umasideg kadakayo. Ne, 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 ne. Umay nga agpayson. Dumanog daytan. Ay, ay, sus! Danugenkayo amin! Ay, na, ay, na, ay, na, ay! Anawaanyo man ni Kabadong! Anawaanyo! Ania ti inar-aramidmo, ha? Dinanog-danogko dagiti nakaistambay a lallaki iti tersena ni Mari Kuanang, pare. Na, ta kasla ipannakkelmo pay ti inaramidmo. Ay, pasensiaannak kadin, pare. Apay a pasensiaanka? Ket no dakes diay inaramidmo, ah. Pasensia, pare. Ta birthday ngarud. Da, saan pay a nalpas ti birthday? Saan pay? Imbes a kablaawannak, mapannak ketdi ung-ungtan. Na, ket no naglastogka ngamin? Birthday ngarud, pare. Na. Sika, kayatmo ngarud nga ungtandaka no birthday? Saan a? Ay, ket kablaawannak ngaruden a, pare. Sige man laengen. Happy birthday, pare. Ania met dayta panangkablaawmo kaniakon, pare? Happy birthday ngarud. Awan pay ragsakna met. Masapul pay a naragsak, ket makaung-unget ngarud a tao. Ay, ket umisemka met, a. Sige. Happy birthday. Ha? Nakaisimakon. Kasla met mapilpilitanka laeng, pare. Na. Ngem saan a bale. Basta pasensiaannak lattan, pare. No, sige. Pasensiaam ni Tata Badong, Uncle. Wen. Ay, nagrigrigatak a nangan-anawa kenkuana. Nadanognak pay, kabayatan ti panangan-anawak kenkuana. Ay, birthday-na ngarud. Dayta met laengen a kanayon ti ibagbagana. Saan a bale ta inton agaramidto manen iti kalokuan, ay, dusaentayon. Nagadun a kalokuan ti inar-aramidna, Uncle. Imbag ta saannaka nga impaibalud ni Kapitan. Mabalin aya met nga ipabaludnak ket birthday, Tuyang? Aha, dayta la a kanayon ti rasonmo. Makadlawdanto kenkan. Ket talaga met a birthday ngamin. Ket apay, rason dayta tapno agaramidka iti kalokuan? Ay, agtalnaka man, Tuyang. Nakalutokan? Ay, diak nasango, ta nagadu ti inaramidko. Nagsakdoak, napanak nangayo, nagbalsigak iti sungrodko. Sika ngay, awan inar-aramidmo. Siak amin ti aggunggunay ditoy balay. Apay koma nga aggunayak, ket birthday ngarud? Naa! Ti ag-birthday, saan a mabalin a maibaon-baon. Ken saan a mabalin nga agtrabaho. Tandaanam dayta, Tuyang! Naa! Ay na, Mare, kaasika met nga agsaksakdo. Ay, Wen ngarud, Mare. Diak pay nagudua diay drum. Ay, agasem ngay dayta a sakduam. Ket ni Badongmo ngay? Ay na, saan kano a mabalin nga agtrabaho ta birthday-na. Ania? Adda idiay balay nga agmalmalem nga agtugtugaw. Ay, ket no mauma, mapan agbartek, santo agpukkapukkaw. Ay, diak man ammo no apay a kastana, Mare. Ay na, malpas koma ngaruden ti birthday-na a, tapno awanen ti rasonna. Ngarud a, ngem inton umay a Sabado pay met laeng. Ay, sus, Apo. Adu pay ngarud a kalokuan ti maaramidna no kasta. Ania ngay ngarud ti saganam iti birthday, Tata Badong? Kayatmo a maammuan, Kuarog? Wen a. Litson a baka. Ha? Kilawen a kalding. Wow! Pinapaitan a nuang. Nagadaon. Umaykayonto amin. Imbitadokami amin, Tata? Ay, ket wen a. Asino ngay ti mangan diay nagadu a saganak no saankayo nga umay? Umaykami a, ayabak ni uncle-ko. Wen, uray mangyawidkayonto pay, mabalin latta. Ay, sigurado a mangyawid ni uncle-ko. Daydiay pay ti kunam. Uray pay iyawidnanto diay buo a litson a baka. Ha? Mabalin latta. Uy, nagmayaten ti birthday, Tata Badong. Ay, ket wen a. Adda aya pay sabali nga ag-birthday iti kasta ditoy kabildatan? Awanen, sika laeng. Pulos a. Ne, ne, ne. Naggatelen daytoy dakulapko, Kuarog. Ha? Ammok ti kayat a sawen dayta no nagatel ti dakulap. Ha? Ania ngay? Adda sumangpet a kuarta. Ay, saan a kasta. Sabali ti kayatna a sawen kaniak. Ania ngay? Kayatko ti dumanaw. Ha? Mangibagaka man ti danugek ditoy, Kuarog. Ay, dakes dayta, Tata Badong. Makadandanogakon, Kuarog. Ay, ne, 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 ne. Apay ngarud a timmakderka ngay? Mapanak mangkita iti danugek. Ha? Ay, Tata Badong, dakes ti pampanunotam. Ay, nagmayat ti aginum iti arak, Mare. Saanka koma nga ikankan, ta ammok a no mabartekka ket mapanka manen agpukkapukkaw dita kalsada. Ngem inikkannak latta met, Mare. Ket birthday-m gayam. Ammom latta met a, Mare. Ngem huston dayta maysa a butey. Wen, Mare. Husto daytoyen. Nay, apay ngay a pumanawkan? Dimo pay nabayadan ti arak. Birthday, Mare. Uray saanko nabayadan. Ay, saan a mabalin a! Agsublika ta bayadam! Pimmanaw latta ni Tata Badong. Makadandanog kano. Ay, agar-aramid iti kalokuan manen dayta a Pare Badong. Enteng! Kuarog! Ha? Ay, mapanyo man anawaen ni Pare Badong. Apay, Antay? Ay, agwalwala manen idiay daya. Yay. Nagadu kano ti dinanogdanogna idiay. Kunakon ket. Ay, ipukpukkawna kano nga awan a pulos ti kabutengna. Inta anawaen a, Uncle. Naperdinto met ngamin ti tricycle-ko. Ay, na. Isu a magmagnatan a mapan aganawa ken ni Tata Badong. Ay, napasubotan a magmagna. Saan a bale, Uncle. Dandanitan makadanon idiay daya a pagwalwalaan ni Tata Badong. Ay, agurayka, agurayka. Ha? Agurayka. Apay, Uncle? Makain-inumak. Ha? Ay, agap-apurata, Uncle. Ay, umunakan ta dumagasak pay man iti soft drink dita tersina ni Kagawad Kuan. Ay. Umunaak manen. Ay, sumarunoak met laeng. No madanognak manen ngay ni Tata Badong. Ay, alisiam, a. Ay, nalaingka met nga aglisi. Nagkuna nga umayka aganaanawa ditoy, Kuarog. Ni Uncle-ko. Ay, pasensiakan. Ta iramankan a danugen. Ups! Ay, naimbag ta nakalisiak. Apay a siak ti dinanogmo, Tata Badong? Ay, uston, Tata Badong. Adun ti mairamraman a madandanog. Uray ta birthday! Ayanna diay kumparek nga agwalwala? Ayanna? Birokem pay laeng. Nagawiden idiay balayda. Nagawiden? Apay ngay nga adu ti tao dita? Naplatda met. Linisiak dagiti danogna kaniak. Ket dagita dagiti natamaan. Ania? Ay, sus. Oh, ania ngay ita ti aramidem, Angkel? Dimo kunaen a pasensiaam latta ni Tata Badong gapu ta birthday na. Naginum pay ditoy tersenak ni Kabadong iti maysa a bote nga arak. Pagammoan ta timmakder. Kasta gayam. Wen, Kapitan. Ket no saanna pay a binayadan diay arak nga in-inumna idi singerek. Uray saanna kanon a bayadan ta birthday na. Gapu ta birthday na? Saanen nga agbayad ken agaramid iti kalokuan. Wen ngarud a, Kapitan. Ay. Ay. Adun ti basolna dayta, a. Irasonna manen kenka a dimo dusaen ta birthday na. Ay, saanen. Saankon nga awaten dayta a rasonna. Nakadulin diay paggatangta iti saganam inton birthday. Rumbeng laeng, a. Diak kiniskissayan daydiay. Ay, nagsayaaten. Ayabak amin a kukumparek ken kukumarek, Tuyang. Ay, ket wen, a. Inka lukatan diay ridaw, Tuyang. Ala, mabiit laeng. Puliskami. Ha? Adda kadi ditoy ni Salvador Caburlisan? Ay, Badong! Sika met ti sapsapulenda. Apay kano? Pulisda kano. Birbirokendaka. Ala, umaykan ditan. Ay, rummuarka dita paglemlemmengam ta sangoem diay kasom. Saanak a rummuar ditoy, pare. No saanka a rummuar, mapilitankami a mangiruar kenka iti pagbagasan a paglemlemmengam. Ha? Kasano nga ammom nga addaak ditoy pagbagasan, pare? Dita met ti paglemlemmengam a talaga. Birthday pay met, pare. Ay, birthday na kano. Ay, awan ti birthday, birthday. Basta nagaramidka iti kalokuan, sungbatam! Ita ti birthday, Tuyang. Saan kadi? Wen, ita. Ha? Awan met ti saganak a pulos. Awan a. Ania ngay ngarud ti igatangta ket pinagbayadmo met iti multam? Imbayadmo amin? Ket ania ngay? Awan bariana? Adda. Ay, ket isun a ti igatangmo iti litson a baka. Papaitan a kalding. Ay sus, umanay aya met diay salapi nga igatangko kadagita nga ibagbagam? Salapi laengen ti nabati? Dua a binteng, Badong. Ania? Ay, Tata Badong! No koma ta nagnaknakemka, naragsak koma ti panagkasangaymo. Ania ngarud ngay no awan saganam? Ta gapu met la dayta iti adu a kalokuam. Ay, annay ko, annay, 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 ti sakak, annay, annay. Annay! Agsangsangitka kadi, wenno agkankantaka? Agsangsangitak? Nasakit ngarud ti sakak. Dimo makita a limteg. No kasta, saanka manen a makapagna? Diak pay makatakder. Ay, kasano? Sulpeng met ngamin ni uncle mo, Kuarog. Kuna diay doktor a saan a mangmangan iti makaparayuma. Ngem ipilitna met. Annay, annay, annay ko. Annay ko. Ay, Apo. Nasakit, annay, annay. Kasano daytan ngay? Sapay papaayabannaka ni Tata Badong. Ta apay kano? Agsiatkayo kano? Sayang. Sayang na sayang talaga. Talaga, sayang, Angkel. Siak laengen ti makisiat ken ni Tata Badong. Ay, ay, ay. Ayanna ngay ni uncle mo, Kuarog? Agsangsangit a nasangpetak idiay balayda. Apay nga agsangsangit? Nasakit kano diay sakana. Ay, awanen a no kasta. Saantan a maawis nga umay agsiat ni uncle mo. Awanen a, isu a siak laengen ti kaduam. Ay, ket wenen a. Ania ngay ti insaganam a pulotanta? Manok a. Mabalin aya nga awan? Umaykan! Sige. Aghappy-happy ta, Tata Badong. Maray, umayak man makiis-istoria ditoy tersenam. Sige, Maray. Mabalin latta, ngem no adda umay gumatang, aglisika a. Ket wen a, unay ket adanagmon aya. Ania ngay ti umuna nga istoriaem? Ay na, ni Kapitan a. ta awan met ar-aramidenna ditoy barangaytayo. Ay na, saanka kadi nga agsao iti kasta, Mare? Huh? Matmaturog sa met a kanayon. Nakariing. Ne. Ha? Ania daydiay, Mare? Damdamagem no nakaturog. Dayta man, ni Kapitan dayta a gas-asog. Ken la agsangsangit. Ha? Apay ngay nga agsangsangit? Diak ammo, a. Ha? Nangngegmo, Mare? Nangngegko, agan-annay ni Kapitan. Addan sa met sakitna. Kanayon met a kasta. Manmano payen a sumrek idiay barangay hall ta agkarasakit. Ay, innak man kitaen, bareng makatulongak kenkuana. Isu nga agan-annay ni Kapitan ta saan met gayam a makatakder, saan a makapagna, Mare. Ay, saan pay a makangalngal, Mare Tuyang. Isu dayta ti kangrunaan a pagsangsangitanna. Ah, saan a makangalngal? Apay, pati diay ngiwatna, adda rayumana? Ay, imbes nga agngalngal, agrungrungaab lattan. Wen ngarud, isu nga immayak, ta padasek man nga agasan ni Kapitan, Mare. Ah, agasam? Kabaelam nga agasan? Ay na, naglaka. Ikkannak laeng iti gawed ken apog, ken mama. Naa, dagita ti agasmo? Ay na, basta mangtedka, Mare. Annay, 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 annay. Ammok a nasakit dayta sakam, Kapitan. Ay, annay, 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 annay. Apay pay la nga immayka ditoy? Umayka ngarud agasan. Ania ti aagas ngay nga innalam? Awan met. Daytoy nay, Kapitan. Oh, oh. Oh, ngalngalem daytoy gawed, apog ken mama. Ha? Ay, saanak a makangalngal. Ay, sus, padasem laeng. Ta kabayatan nga agngalngalngalka, agasanka. Ti la ipapaaramidmo. Kayatmo ti umimbag? Wen. Ala, aramidem ngarud ti imbagak. Nagsakit met latta. Saanmon sa met nga ammo ti agagas? Saan a pimmipi, a? Awan. Inorasyonak metten. Apay ngay nga awan latta ti nagpiaanna? Pinangalngalnak pay iti muma. Ay, ammokon! Ha? Ay, mabiit laeng, Kapitan. Mari Banang! Apay, Mare? Mangyegka man ditoy iti martilyo. Ha? Ay, anum ti martilyo? Pangmartilyok kadagita nasakit a sakam, Kapitan. Ania? Ragadi pay, Mare! Ken lansa a dua! Sige. Kaska met la agtarimaanen iti balay. Tarimaanek dayta nasakit a sakam. Ha? No saanen nga agsakit. Oh. Dagiti uyan dagiti papaalam, Mare. Sige. Agtugawkan, Kapitan. Tay nakarelax a panagtugaw. Lansa. Lansaam. Martilyom. Ken ragadiem ti sakak. Saan a nasakit. Diak kayat. Na. Oo. Na, na, na. Apay ngay a timmakderka, Kapitan? Diak kayat ti malansaan ken mamartilyo ken maragadi. Ay! Agsublika ditoy, Kapitan! Ay. Makapagnakan, Enteng? Ay, wen. Narigaten no lansaan ni Tuyang ti sakak. Saanen a nasakit dayta sakak? Ay, saanen. Makatakderakon. Makapagnaka payen. Awanen ti nasakit kaniak. Nay, nay, nay. Papanam ngay? Mapanak idiay ayan da Pari Badong. Ay na, Mare, pinakitaak laeng ni Kapitan iti lansa, martilyo ken ragadi, immimbagen ti an-annayenna. Wen ngarud, Mare. Ay, mano ngay ti ibayadko kenka? Sika ketdi met, agpabpabayadak aya. Ay, saan? Saan, Mare. Ay, ket, agyamanak a no kasta, Mare Tuyang. Adda sukaryo, Mare? Ay, adda a. a. Ala, ikkannak laengen iti 1 kilo. Ikkanka iti 1 kilo? Ket wen a. Ken, ania ngaminen ti partner diay asukar? Kape, Mare. Ala, ikkannak metten iti kape. Agpartner a talaga, a. Ay, ket wen a. Ay, naagasak gayam ti sakit ni Kapitan. Kunak man no saanka nga agpabayad. Ket saan met, dumawdawatak laeng met. Ay, Mare, adda gayam mulayo a papaya? Ay, wen a, adu ti bunga diay papayami. Mabalin ti dumawat? Ay, ket wen a. Uray ta inagasak met ni Kapitan. Wen, mangalaka lattan. Nay, adu pay gayam ti manokyo, Mare. Ania? Ay, Mare, ania ngaminen ti partner ti papaya no iluto? Sardinas. Saan? Nagkuna met a sardinas. Saan nga agpartner dagita. Naa, dimo kunaen. Manok ti partnerna, Mare. Dumawatak metten a iti manokyo. Diay kalukmegan. Ay, wen man laengen. Ala, ikkanka, ta inagasam met ni Enteng. Ahay! Ay, yes! Ammom met gayam ti mangrikna, Mare Banang, hay! Nagmayat ti aginum, Tata Badong. Nangruna no karne ti manok ti pulutan, nia? Ay, ket siempre, a, Kuarog. Ha? Pudno kadi ti makitkitak? Ha? Apay? Ania ti makitkitam? Ni met uncle ko diay magmagna. Ha? Ni uncle mo? Ayanna? Daydiay, aw. Ay, wen. Kunak man no agsakit. Wen met. Nasakit ngarud ti sakana. Ngem no kitaenta ita, kasla saan met a nasakit ti sakana a magmagna. Naimbagan ngata a dagus? Umay ditoyen, Tata Badong. Umay makiinum, Kuarog. Naimbaganakon. Nakaskasdaaw, Uncle. Kasano a napasamak dayta, pare? Maynak inagasan ni Mare Tuyang. Ha? Kasta kadi? Nalaing ngamin a talaga nga agagas ni Tuyangko, pare. No sakit laeng ti saka, ay nalakana laeng nga agasan. Umayka ngaruden, Uncle. Danggayannakami nga aginum ken ni Tata Badong. Ay, wen a! Ditoy kaabayko, pare. Wen a. Mailiwak kay. Ala, punnuem diay basona, Kuarog. Wen, Tata Badong. Diay pulutan pay. Na. Ipasangom kenkuana. Darasem. Dayta ti pulutan. No birbirokem ni Kapitan, adda idiay balayda, Badong. Napan idiay? Wen, Mare. Nagap-apura met a napan idiay. Kunak man no agsakit ni Kapitan. Talaga met nga agsakit ti sakana. Ay. Limpio met ti pannagnana iti limmabas ditoy. Inagasan ngaminen ni Mare Tuyang. Wen a ta napan ni Mare Tuyang idiay balayyo. Wen. Ay, awanen a no kasta. Napan ngarud nakiinum manen ni Enteng. Sigurado nga inton agawid, agsakit manen. Nagkuna kenka nga ayabam ni Kapitan nga aginum? Diak met inayaban. Immay nga is-isu. Kaim-imbagna laeng, aginum manen. Bay-am a, ta addaka met a mangag-agas kenkuana. Bawalen ti arak ken ni Kapitan. Ramananna laeng. Bawal kenkuana dagiti taba. Ket isu met ti kaykayatna. Ken uray sika, aginumka manen, agsakitkanto manen. Ha? Adda aya met sakitko? Ay na, samonto la malagip ti sakitmo inton sumro manen. Ay, awan ti sakitko, Tuyang. Nakaradkadak a lakay. Kuarog, ayan ngay ni uncle mo? Agin-inumda pay laeng ken ni Tata Badong, Antay. Ay, apay a dimo inayaban? Papaawidek, ngem dina met kayat. Nagimbag la bassit diay sakitna. Naginum manen. Nagawidakon a, ta diak kayat ti mabartek. Nasayaat met no kasta, Kuarog. Pilpilitek nga iyawid ni Uncle, ngem talaga dina kayat. Ay, saananto la malagip ti agawid no makarikna iti sakit. Apay, simardengka nga agsiat, pare? Kasla madi, pare. Ania kasla madi? Sumrumsa ti sakit daytoy tianko, pare. Adda sakitmo? Umalsem nga umapgad metten ti marikriknak. Ania nga dayta a sakit? Ay, aguray man. Ta ipaagasko ken ni Tuyangko. Tuyang! Apay? Umaynak man agasan. Simrumanen ti sakitmo? Wen ngarud, Tuyang. Ay, nabadong, nalaka laeng met ket a maagasan dayta. Inka alaen man diay agasko. Ken iyalaannak metten iti danum. Wen, sige, mabiit laeng, a. Kunak kenka, pare. Natulnog ni Tuyangko. Wen ngarud. Nalaka a kasarsarita. Isu met. Ala. Ha? Agngangakan, Badong. Ne, ne, ne. Apay ngay ta pala metten ken gabion dayta awitmo, Tuyang? Tapno mammaminsanen a maimbaganka, palaen ken gabionenkan. Ay, pare. Ay, nganga. Pare. Ay, agawidakon. Ay, pare. Dinak panawan, a. Pare! Nagsakit manen ti sakak, annay. Inagaannaka ngamin ni Auntie nga isardengmon ti aginum iti arak. Ay, ni Auntie. Adda idiay kusina. Manang, nagsakit manen ti sakak! Dika madanagan, Enteng. Ta awitkon ti agasmo. Mayakon. Aw, adda itan ti agasmo, Angkay. Wait. Daytoy ti agasmo. Agawidakon, a. Bye-bye. Agawidka. Balunet met ti awitmo. Dunggaw, kasano a maagasannak iti dayta ngay? Ha? Naagasannakanto pay ni Mari Tuyang. Ha? Idi pinakitaannaka iti lansa, martilyo, ken ragadi. Daytoyto ket balunetkon ti saan a makaagas kenka. Ala, agsaganaka! Tumarayakon! Ay, narigatan! Hay! Agsublika! Naimbaganka la bassit, inaramidmo manen ti saan a rumbeng. Ha! Daytoy ti rumbeng para kenka. Ha! Ti kunam, dika makamatan. Ay, kamatenka! Ay, Kapitan! Saluadam ngamin ti salun-atmo. Saanmon a sublian nga aramiden dagiti bawal tapno saan nga agsubli ti sakitmo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay nga istorya a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ti kakaisuna, the one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.